Good afternoon, students. How are you? Good afternoon, teacher. Good afternoon, teacher. Okay, so say hi to teacher Anne. Afternoon, teacher. Good afternoon. Afternoon. Good afternoon, teacher. Afternoon, teacher. Okay, so today is Wednesday, so we are going to have math subject. Okay, so this afternoon we will continue our topic about fractions. So before we start with our new topic, let us review. Okay, last time we learned that fraction is a part of a whole, right? And then we talk about the parts of a fraction. Okay, so can you remember what are the parts of a fraction? So I have here example. How do you read this fraction? Who can read this fraction? 4. 4, 7. That's right, 4 7. Okay, so now what are the different parts of a fraction? Okay, so 4 we have here, this is read as 4 7. So 4 is called the numerator, right? Can you remember? And 7 is the denominator. Okay, again, so these are the parts of a fraction. These are the parts of a fraction. Okay, so นักเรียนทบทวนสิคะว่าคำศัพท์ คิวปิดพัดลม สักครู่นะคะนักเรียนนักเรียนดูนะคะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของอะไรคะเศษส่วนจำได้ไหมเศษส่วนมีคำศัพท์อะไรบ้างเลข4นะคะเลข4ก็คือ numerator ก็คือตัวเศษใช่ไหม number 7ก็คือ denominator ก็คือตัวส่วนนะคะ okay, so these are the parts of a fraction. What about the line? The line is what we call the ventilum. Okay, so remember the top number is the numerator, the bottom number is the denominator. จำได้ไหมคะนักเรียนนี่คือส่วนต่างๆนะคะในเรื่องของเศษส่วนนะคะนักเรียนมีตัวเศษแล้วก็มีเครื่องหมายวินโทรัมก็คือตัวกั้นกลางระหว่างตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะคะด้านล่าง denominator ก็คือตัวส่วนนะคะ Okay, so let us have another example. Okay, so we have here two fractions. First fraction and the second fraction. Okay, so in the first fraction, what is our numerator? 2, 3. How do you read the first fraction? That is 2/3. 2/3. 2/3, that's right. And what is our numerator? In the first fraction, what is our numerator? What is the numerator in the first fraction? 2/3. 2. 2, that's right. I asked numerator, right? What about the denominator in the first fraction? What is the 3? That's right. And if you read this one, this is 2/3. Okay. What about in the second fraction? How do you read the fraction? The second one. How do you read the second fraction? 3/3. 3. 3/3. 4. Yes, that is 4. So you have to say 3/4. Okay, 3/4. Now, what is the numerator in the second fraction? What is the numerator in the second fraction? 3. Very good, Meek. Very good. What about the denominator of the second fraction? 4. 4. Very good. Okay, that's right. So 2/3 and 3/4. Okay, so this afternoon we are going to talk about converting fraction to the same denominator. Okay? โอเคนักเรียนคะวันนี้นะคะทีเชอร์นะคะจะให้นักเรียนเรียน
เกี่ยวกับการแปลงนะคะจำนวนเศษส่วนเนี่ยให้เป็นเศษส่วนตัวส่วนให้เท่ากันนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีนะว่าเราจะเรียนวิธีการที่ทำให้ตัวส่วนเท่ากันทำอย่างไร Okay. So for example, if we have different denominators, we are going to convert that one into the same denominator or common denominator. Okay, so this is what are we going to do today. Okay, again, from different denominators, we are going to convert it into the same denominator or common denominator. Okay, เรียนดูนะคะ different denominator ก็คือดูตัวส่วนนะคะนักเรียนตัวส่วนที่มีความแตกต่างกันนะคะตรงด้านขวานะคะ common denominator ก็คือตัวส่วนที่มีจำนวนเดียวกันเลข12เหมือนกันนะคะตัวส่วนก็คือเลข12เดี๋ยวมาดูนะว่าทำอย่างไรให้ตัวส่วนเป็นตัวส่วนที่เท่ากัน okay. So when we want to compare, to subtract, or to add fractions, we have to ensure that they have the same denominator. Okay, before we compare, before we add, and before we subtract fractions, we have to convert the fraction with the same denominator. We will make sure that they have the same denominator. Okay? เรื่องของเศษส่วนนะคะนักเรียนเมื่อเราเนี่ยต้องการเปรียบเทียบลบบวกนะคะหาค่าของจำนวนเศษส่วนเนี่ยเราต้องมั่นใจเราต้องแน่ใจก่อนว่าตัวส่วนเนี่ยต้องเป็นจำนวนเท่ากันนะคะตัวส่วนร่วมตัวส่วนเท่ากันก่อนที่จะทำการเปรียบเทียบจำนวนเศษส่วนการบวกการลบนะคะ Okay, so let us try. Let us have an example. How are we going to convert the fractions? Okay, so example, we have to write the following fractions in the same denominator. Okay, so let us use our example, this 1/2 as our first fraction. And we have 3/4 as the second fraction. Okay, so if we look at here, they don't have the same denominator. Okay, we have 3 and we have 4. So this time we are going to convert this one so that they will have the same denominator. Are you ready? Okay, so to convert this one, we have to follow 2 steps. 2 steps. จะมีอยู่2สเต็ปนะคะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเราจะทำตัวส่วนเนี่ยให้มีตัวส่วนที่เท่ากันมีอยู่2สเต็ปดูซิที่เชอร์จะทำยังไงกับตัวส่วนจำนวนแรกแล้วก็ตัวส่วนตัวที่2นะคะก็คือ2/3กับ3/4เนี่ยจะมีวิธีการยังไงให้ตัวส่วนเขามีจำนวนเดียวกัน Okay, so first step, to convert each fraction to a fraction with common denominator, we must, step 1, okay, this is step 1, multiply both the numerator and the denominator of the first fraction. First fraction we have here 2/3, right? We have to multiply with the denominator of the second fraction. Okay, so we have first fraction is 2/3, right? 2/3. So we have to multiply by the denominator of the second fraction. Denominator of the second fraction. Our second fraction is 3/4, right? So what is the denominator of the second fraction? เศษที่ไม่เท่ากัน Denominator of the second fraction. ใช่ครับ 3 Denominator. Remember 4. denominator 4. Very good. 4 or 4. Okay, so we have to multiply 2/3 multiplied by the denominator of the second fraction, which is 4. Okay, so we have to write here 2 times 4 for the numerator and also multiply
the denominator with 4. Okay, do you understand? That is step 1. เรียนดูสเต็ปที่ 1 นะคะดูนะว่า2 ส่วน 3เนี่ยเอามาคูณกับตัวส่วนของจำนวนเศษส่วนที่2ใช่ไหมคะก็คือ4 กดนะคะคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ Okay, and then let us just multiply 2 times 4, that is 8 8. times Very 4 good. 8 8. Then 3 times 4, that is 12 12. Okay, so that is step 1. You multiply 2 times 4, 8. 3 times 4 equals 12. Okay, so for step 2, remember now step 1, you have to multiply the fraction, the numerator, and the denominator with the second fraction denominator, that is 4. ทันไหมคะนักเรียนทันสเต็ปที่ 1ไหมใครไม่เข้าใจ Yes ถามเลยนะคะมีคำถามไหมคะในสเต็ปที่ 1มีคำถามไหม Do you have a question? No. Step 1. No. Okay, very good. Now this is step 1, remember. Now for step 2. For step 2, you have to multiply both the numerator and the denominator of the second fraction with the denominator of the first fraction. We have now the second fraction. Okay, you have to write 3/4. Then you have to multiply the numerator and the denominator with the denominator of the first fraction. What is the denominator of the first fraction? What is the 3? Very good. So this one. Okay, 3 is the denominator of the first fraction. So 3 multiplied by 3. And 4 multiplied by 3 3. Okay, very good. So then proceed to multiplication. Just multiply 3 times 3 equals 9 9. 4 times 3 is 12 12. Okay, now look at here. Do we have the same denominator now? We have 8 12, 9 9 12. Okay, do we have the same denominator now? เท่ากันหรือยังคะนักเรียน No 12เท่ากันหรือ 12 ยัง and 12. Yes Yes, okay. So as we can see, the common denominator is 12. So this is how you are going to convert from 2/3 and 3/4. Now it becomes 8 12 and 9 12. Do you understand? Okay? เข้าใจไหมคะนักเรียนดูนะคะว่าจะมีอยู่2สเต็ปนะคะทำตัวส่วนให้เท่ากันและแปลงตัวส่วนให้เท่ากัน โดยมีวิธีมีอยู่2สเต็ปใช่ไหมคะถ้าจำนวนแรกก็คือไปนำตัวส่วนของเศษส่วนตัวที่2ก็คือเลข4นะคะมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของจำนวนเศษส่วนตัวที่1นะคะพอเรากลับมาทำของจำนวนเศษส่วนตัวที่2เนี่ยก็นำตัวส่วนของ first fraction เนี่ยมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้ส่วนเท่ากันก็คือ12 Okay, is that clear? Let us have another example. Okay, another example. Who will try to answer? Okay, example number 2. Again, we have here the fraction. First fraction, we have 1/3. Second fraction, we have 1 how do you read this one? นักเรียนลองอ่านนะคะอ่านตัวเลขเศษส่วนสิ Number 2. อะไร 1 2 It's 2. You have to read this one as half. 1/3 2 1/3 and 1 half. 1 เป็น1/2 half ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะจำได้ไหม Okay, 1 half and 1/3. 1/2 and 1/3 Okay,
So let us convert, let us change this one to become the same denominator. Are you ready? Who would like to answer? Can I call Mr. Meek? Meek. Step 1, you have to multiply the numerator and the denominator of the first fraction with the denominator of the second fraction. Okay, so one third 3 multiplied by 2. by 2. Very good, that's right, because this one is the denominator, right? Very good. So 1 multiplied by 2. And also the denominator, we have to multiply by 2. 2. Very good. 2. And multiply. 1 times 2, 2. 2. 3 times 2, 6. 6. Okay, that's right. What about the second fraction? Second fraction, you have to follow step 2. Who will do step 2? ใครจะทำสเต็ปที่สองคะนักเรียน Okay, 1/2 multiplied by 1/2 1/2 multiplied by 3. 3. Very good. 1/2 multiplied by 3. Why 3? Denominator of the first fraction. Okay, so multiplied by 3. 1 multiplied by 3. And the denominator also 2 multiplied by 2 multiplied by 3. Okay, so the answer is 1 times 3 equals 3. very 2 good. times 3 equals 6. Okay, that's right. So do we have the same denominators now? We have 2 6 and Yes. 3 6. Yes or no? Yes. Yes. Okay, so as we can see, the common denominator is 6. 6. Okay, is that clear? นักเรียนเข้าใจทั้งสองสเต็ปหรือยังคะ การแปลงตัวส่วนให้มีจำนวนเดียวกัน Okay, so again, 1/3 multiplied by, where do we get 2 here? We get 2 here from, เอามาจากไหนคะนักเรียน why do we multiply 2? Because the denominator of the second fraction is 2. So we multiply 1 times 2, then 3 times 2. Okay? What about here? The second fraction, we have 1/2 multiplied by 3. Where do we get 3? We get 3 from denominator of the first fraction, 3. So 1 times 3 equals 3. 2 times 3 equals 6. ดีทำทำไม โอเคไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ย นักเรียนเข้าใจตรงนี้ไหมคะ Yes. ก็คือดูที่ตัวส่วนเนาะของตัวส่วน Yes. เศษส่วนตัวที่หนึ่งนะคะนำตัวเศษ1/3คูณ2ทั้งตัวเศษและตัวส่วน2มาจากไหนมาจากตัวส่วนของจำนวนเศษส่วนตัวที่2เห็นไหมคะเซ็กกันนะคะเศษ1/2คูณ3ทั้งเศษและส่วน3มาจากไหนมาจากตัวส่วนของจำนวนเศษส่วนตัวที่1และพอเราทำการคูณกันแล้วจะเห็นว่าเราจะได้ตัวส่วนคือ6เหมือนกันนะคะทั้งตัวเศษส่วนตัวที่1แล้วก็ตัวที่2 Okay. มีคำถามไหม Any question? No. Okay, so everybody please get paper. เตรียมกระดาษนะเตรียมกระดาษ Okay. Get the paper. Let us have a practice. Okay, so ready. So only 3 items. For number 1, the same now, you have to write each pair of fractions in the same denominator. ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะจากวิธีทั้ง2สเต็ปเมื่อสักครู่นี้ลงมือทำเลย Can write only first fraction, then 1/7, then second fraction 1/3. Can do the same with our example. Can do the same like this. Only this one. Okay. นักเรียน
เรียนเขียนตามนี้เลยนะคะจะได้ทำวิธีที่ถูกต้องไปเลยเช่นข้อที่1นักเรียนก็ first fraction ก็คือทำวิธีของเศษส่วนจำนวนที่1แล้วก็มาทำเศษส่วนของจำนวนที่2นะคะแสดงวิธีการอย่างนี้เลยจะได้มีความเข้าใจไปด้วย Okay. Do you have a question? This is number 1. No. Okay. I'll give 30 seconds. Finish? Finish. Okay. Finish. Okay, so ready for number 2. For number 2, we have 1/2 and 1/5. 1/2 and 1/5. No answer. Finish. Answer. You have to answer. Okay, finish. Very good. ก็คือเราทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยมีอยู่สองสเต็ปใช่ไหมคะเราจะดูว่าตัวส่วนที่เท่ากันเนี่ยที่เราทำตามวิธีสเต็ปที่1และที่2เนี่ยโดยการนำตัวส่วนไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนแล้วดูซิว่าตัวส่วนที่ได้เนี่ยเท่ากันเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะคนที่ทำตัวส่วนจะต้องเท่ากันWho's done number 2? Finish. Finish. Okay, so let us move on to number 3. Number 3? Okay, number 3. This is number 3. 2/3 and 1/2. You are not done number 2. So I am going to show number 2. Okay? This is number 2. 1/2 and 1/5. Who is asking for number 2? This is number 2. เช็คซิเศษส่วนที่เราเขียนไว้ใช่จำนวนนี้ไหมคะเช็คดูนะ Number 1/2 2. แล้วก็อีกจำนวนหนึ่งก็คือเศษ1/5ทำยังไงนะให้ตัวส่วนเท่ากัน I'm done. Okay, done. Okay. So let us Number check your 3 and finish. Okay. Are you ready for the answer? Now I will show you the answer. We only have 4 minutes left. Okay, you check your work. For number 1, this is the answer. Okay, so who got the answer? ใครได้คำตอบเหมือนกับของทีเชอร์บ้างคะนักเรียน So 1/7 you have to multiply by 3. Denominator of the second fraction. I'm correct. Okay. Number 2, the answer is number 2ลองเช็คสิคะนักเรียน who got the answer number 2? ได้คำตอบตรงตามนี้ไหมคะOkay, very good. Brooke, ได้ไหมเฮ้ย are you correct? Number 2? Okay. For number 3, who can give me the answer? Number 3, what is the answer before I show? 4, 6. And 4, 6, and 3, 6. okay, let us see. 4, 6, and 3, 6. Wow, very good. That is correct, Mr. Mick. 4, 6, and 3, 6. Teacher, Yes. me is my turn. Number 1. Number 1. Okay, the answer number 1. This one. เช็คซินักเรียนเช็คคำตอบของตัวเองสิคะว่าเมื่อทำทั้ง2สเต็ปแล้วได้คำตอบตามนี้ไหมตัวส่วนเท่ากันก็คือ21เท่ากันไหมนะคะ Okay, so we have homework. So I will give you your homework. Okay, so this is 6 out of 6. ที่ชอบไม่ทันข้อ3ค่ะ Number 2, this one. นะคะเดี๋ยวพี่เชอร์จะให้ดูเป็นทีละข้อนะคะ Number 3. Number 3 is this one. 4, 6, and 3, 6. Okay? Okay. Okay, you can write your score 6 out of 6. Okay, so for your homework, the same. Your homework, I give 4 pairs of fraction. วันนี้มีงานให้นักเรียนนะคะมีโฮมเวิร์กก็คือ4ข้อเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยก็คือให้นักเรียนทำให้เศษส่วนตัวส่วนเท่ากัน Okay, so 1 minute left. So this is your homework.
we will send this one in line. Okay, so the same, you use step 1 and step 2. Only for items. Any question? Yes? Okay, so no more question. It's almost time, so we will just send your homework in line. Okay, so that's all for today. Thank you for listening and thank you for watching. If you have a question, you can send message. Okay, so thank you. Goodbye, everyone. Goodbye, teacher. See you on Friday. Okay. Bye. Bye bye. Say my. Okay, goodbye.